Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Diyan tinnán Malaysiar hóbor loiyaré aigiyé, Bormar decítta morotfuaindólla, Bormar decítta maiyafuain estemal gorí fosara hána kúille dé endilla kessú hóbor Malaysiar immigration toroftú nelaiyé dé. Yar baade Malaysiar mazé kessú zagar mazé hodún baade esta manúic táke dé endilla maincór zagar mazé zai operation solaiyé. Ar immigration or toroftú operation ókkol yar age solat accíl, mumikkattún solaibó hoiyé endilla kessú hóbor nelaiyé dé asé. Yar baade endilla rastar mazé gari gura, saikel wagaira sola de inor babote kessú hóbor nelaiyé dé dehá zar. Te aijja tarík óilde 21 tarík Me 2025, aijja din óilde buidbar báinol. Te foila cúruttu hóbor ziyán asé, yián óilde onora ze niki fothó dekódde asé ekkán, hodún endilla gonzi gat di diyóre boi táikke dé, onora ítarar ga sailé, hálot sailé yót faiba. Hon decítta, hon zagar, hon koum, ín ebbe dóri ore huá dán horibó, entu saf gorí clear gorí buzí faribá. Háir, hóbor yián Malaysiar Kotabaruttu publish óiye dé endilla hóbor. Malaysiar Kelantanor Kotabarur atarafot mazé endilla sairgán hañsé hañsé baár decítta maincór adda, yáto baár decítta manúic ókkole ham horos gorí ore táke dé zaga ókkolor mazé zaiyóre operation solaiyé hoódde endilla kessú hóbor eriya. Te zibá niki Kelantanor immigrationor boro asé, zibá Pengarah Jabatan Immigration Negeri Kelantan, nam óilde Muhammad Yusuf Khan, Muhammad Hasan hoiyóre zibá asé. Íbar torfóttu hoódde, añára hoódde sairgán hañsé hañsé zagar mazé zaiyóre hoódde operation solaiyí. Ze zaga gínor mazé hoódde endilla baár decítta manúic ókkol táke dé endilla 17wá manúic dóijji añára. Buijjó niya? Te yar baade aró tolottú leikké dé, ítara zibá niki operation solaiyé dé asé, íba óilde Kelantanor ziyán niki Pangkalan Seppa hoiyóre ziyán zaga asé, Pangkalan Seppa mazé solaiyé dé eriya, buijjó né? Ar ítara operation solaiyé dé bóle endilla azinar thaim 4gó baze dé tunot, yáni asórot mazé solaiyé dé eriya. Te ar zaga óilde ziyán niki Taman Seri Batu Annam Tokaya hoiyóre ziyán niki asé, yíanor mazé endilla kessú Ruma Konsi hoiyóre ziyán niki endilla belabot telabot loiyóre húdun gór duar banai dé asé. E endilla zaga ínor mazé zaiyóre ziyán niki Mukim Pulau Gaja hoiyóre asé, éçe óite te ítara operation ín solaiyé, solai baade 17 zon zin manúic dóijje hoóidde asé. Ínor mazé ítarar boic óilde 19 bosórottú dóra dóri ore 40 bosóror dormiyanor mazé en hoór. Te ar ítara gair kanuni document sára luwat faiyé dé yían loiyóre ítarare giraftar gora giyé. Dóri baade ziyán niki Depot Tahanan Tanah Merah hoiyóre asé dé asé Kelantanor. Yíanor mazé foóñsai diyé, foóñsai baade kanuni karwai gora zaibo en hoiyóre leikkíbo. Te endilla aró ítarar torfóttu úñciyar diyóre, zur diyóre hoódde endilla Malaysiar Kelantanor bútore ze honó zagat baár decítta gair kanuni manúic ókkolore hamot no rakíba. Ar ítarare rakódde hoódde hoilé ítarar sáte sáte ítarar zin hamor bos ókkol asé dé asé, ítarar uore dó kanuni karwai ókkol luwa zaibo, gora zaibo en hoiyóre leikkíbo. Yar baade Malaysiar arekkán hóbor óilde, añárar Bormar decítta maiyafuain estemal gorí, Bormar decítta morotfuaindólla bóliyoré fosara hána yáto bura hána hoilé hoi faribá, endilla kúille dé, endilla zagar mazé zaiyóre operation solaiyóre beca beca añárar Bormar decítta maiyafuain ade morotfuain dóijje hoódde endilla zana giyé. Zibá niki onora fothó mazé dekódde asé yá Ketua Polis Kuala Lumpur, zibár nam óilde Datu Rusdi Muhammad Isa hoiyóre nam. Toi tañr torfóttu hoiyé dé, hoóde añárar torfóttu hoóde endilla uggúa operation solaiyí, operation solai baade hoóde 20wá hañsé hañsé warga Myanmar yáni Bormar decítta maincóre dóijji. Toi ze tarár boic óilde 18 bosórottú dóra dóri ore 39 bosóror dormiyanor mazé. Te ar zaga ziyánor mazé niki añára operation solaité giyé dé asé, yíanor mazé raitor 12 baze 10 minitottú dóra cúru goijjí operation solaibólla. Te ar zaga yíanor mazé zin niki éçe ham horos goré dé asé, mani layan goré dé asé eriya, buijjó né? Iín maiyafuain Bormar decítta. Ar ítara maiyafuain íinolla bóli ar morotfuain estemal goré dé, éçe zin niki customer hoi dé eriya, añárar hotá baçir mazé hoitó sailé. Customer zade íin ódde Bormar decítta sirif. Mani Bormar decítta maiyafuaindólla, Bormar decítta morotfuain bée zai faribó dé, oinno honikka zai no faribó. Te endilla ítara íin soladde karhána bicí deri foijjonto. Añára mani inor babote zani fari baade zaiyóre operation solaiyí, te gair kanuni maiyafuain morotfuain íin dóijje 20 zonor uore. Yar baade endilla gana mana gaa de endilla íin óiti, yar baade endilla córak, nicá micá dhoilla bodhoilla, yar baade aró dhoilla bodhoilla thiañ foicá yó ítarare cápa maijjé dé añára luwat faiyí, íinoré dóijji. Ar ze zaga ziyánore soladde asé, yían gair kanuni document sára, ejazot sára soladde. Te ar yíanor uore añára action loiyí. Yar baade eçe aró lamba cura dhoilla bodhoilla waniyan sis ókkol faiyí dé, inor babote hoiyé dé asé. Toi iín aiyét gún dóri ore hoibolla no sarí. Buijjó niya, kessú maincé moza gorí fúnibo, ar kessú maincóttu gom no laibo, buijjó niya. Te asán zubanor mazé hoitó sailé endilla ar yá. Te añára Bormar decítta ziín niki Iín aksoriyot éçe maiyafuain ziín asé, morotfuain ziín niki asé dé asé, ítarar hotá aññí nohoóir. Buijjóne, morotfuain boóut dhíla morotfuain táke, lekin maiyafuain ziín asé, kúsusan iín Mog Borma maiyafuain ókkol, Mogor yáto Bormar maiyafuain ókkol, óile Bormar mazé aiyó, dhoilla borilla gorí baade surmur goríyoré góli Malaysiar mazé e fosara goré dé iín gorí dé eriya iínor ham, buijjóniya. Yar baade Kuala Lumpuror immigration-or zibá niki boro asé dé asé, tañr nam óilde Wan Muhammad Saufi Wan Yusuf hoi, íbar torfóttu hoódde, hoódde zibá Jabatan Immigration Malaysia, kúsusan Kuala Lumpuror zibá niki immigration department asé, íbar torfóttu hoódde, solodde bosór íbar Januarittú dóra dóriyoré aziya foijjonto hoódde 272 hañsé hañsé operation solai. Mani ítara sirif Kuala Lumpuror mazé solai dé saiyé, fura Malaysia no. Buijjóne, sirif Kuala Lumpuror mazé 272 hañsé hañsé bodda bodda operation ókkol solai. Ziínor mazé niki baade íta házar házar manúic ókkolóre ítara mani giraftar goijjé, en hoiyóre iínoré leikké dé asé. Te ar zibá niki Kuala Lumpuror immigration-or boro zibá asé, tañr torfóttu hoódde, añára hoódde en uggúa din nái operation no solaidde. Buijjóne, ítarattú endilla kúsusan ek mottá endilla fat dhái banai asé, ze tarár torfóttu foittó din, foittó din endilla operation ókkol solaitó zaibolla bóliyoré. Mani ítarattú, mani, leikké asé, mani serang hísafe asé, aziya honnó zaiyum dé, hailla honnó zaiyum dé, foóru honnó zaiyum dé, buijjóniya, te ítarattú honnó zai zaiyóre sek gorá no foribó. Already online-ottú hókumotóre maincé complain ókkol de de asé, ze zagar mazé bec bec complain ókkol de de asé, zaga iínor babote ítara mak gorí lo, loi baade sóiyi sóiyi zaga iínor mazé ítarar officer ókkol de feçá. Te maincé complain diyé dé yían loiyóre ítara zaiyóre suge saá age, borabor thu óiye dé noóile, te thaimor uore zaiyóre, kemota cót cót zaiyóre ítara zaga iínoré gíriyoré, endilla goríyoré operation sola de eriya, buijjóne. Te yar baade ar ítara ziín niki operation solai baade, beca beca házar házar baad dece manúic ókkol loi zedin baade yó Malaysiar decítta hamor malik boss ókkol, mani bodda bodda mani, zoribana ókkol, saman ókkol fálai dé endilla bútore háit añcthowa mani Malaysiar decítta hamor boss ókkolóre action loiyé, kanuni karwai goijjé, zetará niki gair kanuni manúic ókkolóre hamot raikké dé yíanolla bóliyoré. Te yar baade éçe ziín niki ítara aksoriyot baad decítta manúic ókkol dóijje dé asé, iínor mazé bec bák Indonesia, Bangladec, Myanmar, Pakistan. Buijjóne, iín bec tadad dóijje dé iín. Oinno oinno decítta manúic ókkol asé dé túra múra, hom, hom, hom. Lekin bec tadad ola manúic óilde Bangladec, Myanmar, Pakistan, Indonesia dec iínor eriya, buijjóne. Taher iínor babote aró lamba cura ítarattú hodún zoribana loiyé, haré hondilla goijjé dé iínor babote aró beci tofsilor sáñte leikké dé asé. Te aññí bari gorí eddúr gorí buzái dir, kessú maincé ibrot hásil gorí faribán. Arekkán hóbor, Malaysiar JPJ department zibá asé, íbar torfóttu nelaiyé dé yían Malaysiar Batuas, mani Kula Pina ottú publish óiye dé endilla hóbor. Malaysiar JPJ department-or torfóttu kúsusan yíantu warauri beca beci zaga baza mazé ítara operation ókkol solaiyé hoddé endilla zana giyé. Te ziínor mazé ítara Kula Pinangor JPJ department zibá asé, íbar torfóttu ítara zedin operation solaiyé dé asé, edin ítara goni goni 14wán hañsé hañsé gari adde saikeloré seng gorí felaiyé baad decítta manúic ókkolór. Ziínor mazé niki endilla 11wán óilde motorsaikel, tinnán gari. Buijjóniya? Te ítarattú laisens nái dé, insurance, road tax, dhoilla borilla, iín nái dé tolla bóliyoré, iín hári loi dé, yar baade ar ítarar beci lamba lamba bodda bodda saman ókkol, mani zoribana ókkol maijjé. Te yar baade aró oinno oinno zagaró kessú ítara tofsilor sáñte lamba goríyoré leikké dé asé, ziínor hoito sailé házar házar manúic ókkolóre, ziínor mazé niki aksoriyot añárar Bormar decítta, oinno oinno decítta manúic ókkol asé éçe, lekin añárar Rohingyar serang lamba dahá za. Háir bái, enol, eddúror mazé aññí céc gorí dir, te baki onora thani thuni buzíle baade eri. Assalamu alaikum.